chéirí in naomhógaí na géiríoch a dhéanas féin. Dúla gom I máid, bádóirí agus bádóra. Síime gom in nainge agus ceanglacha leis a bharige. Am dryd yn eisiau cost y chéirí agus y sŵl gymwyr leis na ffailtrachos na trana ta cost áling sio eisgynt a charem o dyle bwol y leis na deina tansa. Ta sé i'r gŵl ta diad far o mar fe nis fwydio o flecli ystach yna yn atio agus mar y dŵrt me hann y faher fad o an ten af y laad yn un ffalaard o feglig. So con mor achtent yn gos y sio, cahan dyn fe cliste o hef sli fe heian o. Tam le bwol yn y fflor Harrington no fflor denar mar bera hynnyr. Ta clw chlawn fflor as fe heg seherŵr y farige agos cosoca yng ngachwn te. Ta siad y gwad ffermorach dŵl I chini le blianta nos. Y gwynyn yn eine, bwynyn dŵl I chini le gorta agos gauntanas, agos bod rhaid se hisgynt conas chwr fflor dŵl yn dŵl I chini yn chiad la. Nôr hosting mishe on chiad la rif I gobr yn dŵl I chini, fi me gobr donta fara hanis y trali Pat O'Connor, agos fi sé gobr les na dúla cíní I Kilmacalóg le Robert White, Luke Griffin I ganóm. Ac yn sy'n hosig mishe I gobr les na dúla cíní. Agus ys crínlam, bead a gud éad a chur me I gobr na dúla cíní, mar chunig me gud efna led seo, blach lí ys gyda atile, dol I gobr les na dúla cíní, agus dúrt mishe rúgug an seo me. Fi ma hanahar, agus ma han fahar, cwrhe I Kilmacalóg. Agus dúrt mishe cén fanach feddar les na leds an seo. Sa hos nímor I gobr dúla cíní agus ag fólam gymawl, gafin sio, ac yn ystod i ffiawsa y gymwr. Cén fwynt y tag eisiau le dŵl I chini? Yn fwynt y tag ile na ta on stoch sio ta si an yrwnwch cwn na dŵl I cíní a aser. Agus cwn tŵ mechan biogystach sa ffôc yn sy'n. Cwn eich ymad chys yn isge. Cwn eich ymad chys yn isge. Agus bi'n se crocus yn isge. Agus tagan yn siel as yn isge. Agus crochan sé ar sin? Gramíon an síl ar na stochan sin go nádúra. Agus ben sé crochar na línte tan son nílins na badlíach slígan chun cumad sús. Agus idir gach barlin sin tá téad múr agus crochan tú an stochan sin ar an téad. Agus bín sé I crochar mar sin san isce. Beidir go racham iad gydí Kilmacalóg. Just beganin harn dornan sin. Agus tá na fermacha go léir leachamach, tá sé furis I déiscint. So seo he cwn Kilmacalóg yna? Seo cwn Kilmacalóg yn at seo fad beidir godag yn cwydys na dini calrys yn cwydbiog seo de. Just yn taif seo? Calrys yn seo yn sin Kilmacalóg. Lárach yn art generalta ag táimi de paróiste túsist parish. Se? Tá bad nó fachtagin agus tá sé go speisialta le haig na dúla cíní. Tá sé timppel 73 le agus fé trig trestan bad. Agus tá annach traliver le haigan obair géanamh níos fosadas na leds. Mar tá na leds a hosnig na dúla cíní fé chuig blian ó hin. Tá sí ag dul níos. Agus ní féidir lína an méad chéana a chéana leis an lámh. Ach tá Farish a tháinig ó New Zealand agus tá ina léir a tháinig ó Olóin, sort húbhrisce, Venturi system. Agus féidir leit an na dúla cíní thógant ar bord gan
iad a chailúnt agus gan iad a brise le isce. Tás a húvar isce Venturi system le isce a thugtar ar. Agus ní din tíon do máiste dó. Ní din tíon do máiste dó agus is féidir 20 tunna, 30 tunna I dhéanamh sa lá gan éon stró. Trí nó cearar. Seo targa des, busca des dúla cíní, agus fástar an sinnéad cin me lóg. Tá siad anna des le nithe agus cin méar bé mos le thugtar ach fástar an seo iad. Go húnta, go míad amachcha. Ón bléhí gom le flor, tuigim an chur chuige a bhainean le ferrimóireach na nuair chéine, agus nuair a bheith an boscadí a bhithe gom, ní fallar ná go méid tuiscint lán a go martha. Tá le bóla le Raymond Ross an sothar an gé in Nadine. Tá na chuid céalta sa bhéalaidir fi an mhail tá ag an gine déana leis na rónta, agus má tá éin ar an saoil le gaol garidóibh sé Raymond an fearr. Trasta léon Raymond ar an dúil atá ag cuairteoirí sa dúlra, mar go dógann sé iad ar chomcuairt ina bhád an sí sa fearraí, chun fiochaint ar na rónta in Inverscéine. Fáilte go dtí seafarí in San Nadine. We have an expression in Ireland, Castrin Nadini le Céileachnaí Catrin na Cnic mar a ha. It means that the people meet, but the mountains don't. Playing there, like they all ran off. They all stopped and bouncing up and down. You'd swear they were in the water, keeping time, like. Yeah. Beautiful day out here. Now, everybody, please, Senor. Tonight, then I've shown now the high quick day clean. Oh, well. Yeah. August got law. Been make vacant there in a row, and August explained, and with Rodegan. Cangalagan. Yeah. Maar Nadine Hille, a treis truck a minute a vacant there in the roan. Tá de Kedrodella. Misha, the Yarlam. The log Yeah. So it is a good. Tasha go hard. Tá anna chuid scéalta mai eol ar rón tá sa bhéalaidir agus ag na seandaí. Na seandaí na galéir an rón agus ceapan siad mar a bhfuil duine iscreacht nó bádóireacht beidir go bhfuil sé caiilte san airige go teann siad ar ais. Mar rón. Tá go leir ceol agus songs agus poetry agus gachéin bun na hair sin. Tá sé anna táchtach chun a cuimh na hu an nádúr le haig na daoine tácht a ríis in arníig sin. Tá go leir rudí eile na cuilte, na cnic, na héin, na ganéad ag seachtasteach agus ag dulaisteach in isce agus tá sé go tá go leirrod. Agus is cuid an obair sin tusa. Sin é ócé tá airgid le déanamh ach ní bheith mé a déanamh an obair seo nach raibh anna simúil agam in san nature agus in san environment and paradise atá an seo. Just press the button, point your camera and press the button. Don't bother trying to lift it. Keep your hands down. Remember, anybody with a flash on your camera, please keep the flashes switched off or cover them with your finger. Everybody just move very slowly. Caime smachta chinad ar chud ráhíochta, mar tána teachtasteach go sní. Sé hen áit ina bhfuil clú agus cáil ar muintear chahasa.
ó heh rábhíochtaí dornálaíocht agus umrascáil. Bíad san na léachra bhí an blianta hin. Agus tá a chlucht fós a gháilt an rábhíocht. Agla go méid íste fearir. Caithne bhí fiochan go maith. Beidir go méid íste ar an drochad thuas. Fiochan ar an fearrateacht. Tá tú be? Mae gar tá fáilte ród. Tá dús an sa. All right. Tá tú tar seach. Bhain is chaim rá. Ní hé sin an céadúr go gleachtú marí rád a láb bhain. Ní ha. No, tá híú gom. Or bhfuil, well, tá fáilte ród. Fáilte Tá fáilte ród an sogad íon tríim. Cur méid amach. Anna háilte ar fáil. Bu bhreidem sí síos ar feag náma. Well, bhain, tá golóraing. Tá golóraing. Chuid an cúsgúilm tagan sa betna tartaiste gom le fad an láma eall na céisís na casaigh. Léachra móra umrascála agus rábhíochta. Agus dornálaíochta, cumá. Dornálaíocht, Ne, cumá, bhfuil go le se. dornálaíocht, cumá, se, de bhí cinnte. Stephen an duine is mó clúd you know. Bhí anachna go mar, bhí sig múin seo san scoil. Right. Agus is minic bhí ranga sé a múine gom, agus is minic a tháinig sé isteach chun an seomra ranga. Chun labhart leis Chun labhart leis na lads, yeah, agus bhíad ar anna hanamh go deoas. Is cínnlam maidin lúna bháin, bhí sort tensions tá seomra ranga, idir mé héana agus chuideas na lads, you know. Bhí bligáardíocht ar siúil agus nuair a tháinig Steve chun an doras ba dimig ag éon rád agus bhí sé cainteas na lads agus dúirt sé lá faoin Killarney flip sin ceann na moves a bhí ag Ó, se. rug sé graim ar an duine agus chaag sé har a gúlan mar sin agus chaasach sé timppel agus máta sé gúlanna chun an talamh. Se. Agus bhí sé an Killarney flip chu leadháin sús a láh leadó bligáard ceart agus dúirt sé excuse me Mr. Casey, would you show us the Killarney flip? Agus chu sé bhéir chumsa like, you know. Agus rug Steve Grimarm agus níor leintse raig leis an Killarney flip, you know. Ach is cín go má le an a bhór fád. So, cosú le hénig, chuadar go America, chahananta sa tamil America. Cúsáil go America, agus dana sánar feig sé bliana. An hána san eist chun am múntóirg de ríis níag sin. As sin an tan furas an smaoinmh mátá an mud sin sima hail, bheoh an bhd níos mó simacha agus mingin an iad a thuairt ansa, a bhela ansa, go dtíra chun an maiile seo áit ar gúlta, bíon anna deachrat a gingin seo cuairtóirí a cumádan seo. Se. Tagan sé tríd an bhaile seo. Imín si go chláán agus áneile. Well, dhéanas íireacht iad a bhela agus iad a cumádan seo, trí scéalaíoch, buint móna, siúlódaí, ihe sa fob agus a le héad agus tá sé sin arsúla gom le fada le dhína fásta. Ach le blianta beag an nús, well, le deblian an nús, tá me meallan na dhína ógan seo níos. Agus onród céine ar scála eile, you know, na seanscéalta an. Agus tín siad binin siad sása bheas an bortach comá tín. Buinean, yeah. Agus ar maidin is viidir má ag siúlód faoin dú, ná dóg fá drám ó ar namach faoin dú, bheoh si bór stiff mar a defa. Ach an drám seo, tugim animnach na blondaí dó, cúpla des na craín, beagáín starre. Tóga tú gangdíomh amach go dtíon portach ar bóil beidir go leithning sibh. Machón? Beg, Anna Altown, yeah. Gur méid amach go, gur bhreidem iad éiscin. Tá fáilte róil go dtíon áite? Gur míle amach go. Tá anna chuid ar siúdansa idir na daonóga agus an glóra ar an móthar. Tá anna fáram ar siúil ach tá drám Montague ó Americanseo, drám ó Connecticut. Slúmúr agus tá si de cabhrúling
an bhóna hábháilt, ceann just na slite síra chun móna hábháilt in éan ná Dróm America, a thuirtan seo, agus tá spáintáh chuna sé dhéanamh, agus déanana mé anna chuidearagad ag dearú táraigh. Agus íor cósásta ag dhéanamh. Buinn siad anna hanabhas, agus tá anna híimeága. Come on, bike. Brew. Slow up and down. That's it. You have it. Good man. All right. That's it. Go on. That's it. Shukar. Fiacha shinda. 1, 2. Shinene Yéna sin le maithir nuair a bhís níos sóige. Agus bhí lá sa fortach, bheith cólódar a gcuineann, bheith daoine caint ag gháil té, agus tá cuoine a gcónaí a ggéine bhí ar a bortach ar na leitheanta san. Bhí anna chuid breann as bhí mis gerán an támar fad, ach nuair a chuoine mé tíar ceap mé gur béan rud is fearr ar dáne. It's a bhaharín an léigh tú con éanaí. Yeah! And then it gets complicated. Tá an sníam fágam dhéag gom agus tá minis ar thóir hílan í thuailbhain, a tá na chonaí in áit go bhfuil réirce ar i leanna scarifa. Nuair na bíon fis na háite go sé fear a fust fear an ólais. Dír gais, is an tú, hang go bra fad bers na dia. Tá síle filte ar a fód húchas le cúpla bliana nuas, agus éanis am an taide ar héal hó síalta, muinte na háite go mórmhór na fir. Tá scéalacha fé ben isceoch túil a hánig chun na dúthaí seo bliantá hin, agus a eistrig ó bheith ina ósal dá didal mis a baina Bradric, go dtí gobnit ní bhródar. Agus bhí enim nó cin nuair a hánig sé a dír. Well, nílim cinnte an raibh sé duliste an raibh enim eistrithe nuair a chuig sé isteach ach cinnte tréis teacht amach is gobnit ní bhródar. Gobnit ní bhródar. Se, bhí sé ag síniú na bilóg agus ruí mar se. Agus is gur hánig sé deach an fehuís néidir sa héin nuair a dhéigen mar sin. Ó hasanna. Se, agus ceapan go raibh sin sna dachadaí. Gnúsan sna dachadaí. Agus bhí sí ilte mar banaltre. Ó se. Ceapan. Agus thóg sí an ospedéal. An sa? Se, ar dúis. Agus bhí daoine ó Corcaigh na bhain an tógáil. Agus duine sais údrás agus tócha bhí ag gobnat. Agus bhunaigh sí córchaman in na dhéasan? Tá bhunaigh sí agus thosnaigh sí ag Cnach airí i Gorcaigh agus iad a thuirtaisteach go dtí an cé hís an son. Tá cé cé Wiscóh hís an son. Se. Agus deidir go mála hir i dtíanamh son mar bhí sí ag díal na Harry le na daoine áitiúil ar phrais anraisúnta gomráid leis na siopí. Ach chur na siapadóirí mór a gcathair sa bhín ina cuine. Agus dúradar leis na báid ná ráidir sásta bheith ag déanamh mólótha má ráidir sásta teachtasteach go dtí áit beag agus dailá leis an band seo. So bhí an baicthairsúil agus chu sé sin deire le an trácht mór. Ach mar sin féin lein si raig ag déanamh rudaí téach sé ag roiíoch go dtí caithear sa bhín ag díal biló go beag ach sé ar nós an poblacht an láin nó bhach ní biló go bháin ar pingin an ceann. Agus so bhí sí gníomh go gcónaí ar san córchaman agus... Stoch agus nefh spleachas. Stoch go raibh sí déanamh iarach mór na daoine timppla Spraga. Rudí dhéanamh dómh féin. Bhar sí go dtí 1955 se agus bíoh sí ag bailúna daoine go luas na feheadaí capal agus cart agus iad thógach sí iad go dtí an doctúr. Bhí sí 100 bliain rih
óm. Se sin. Tá mar tí chun farige ríis ach tá mena hásta gur bhfuilas le sílan í thuilmhain ben siúlach scéalach a deachtrií dom scéal gobant ní bhródar. Bhí físe gobnas chóra thuirtas na daine timpeall na háite smachta bheitcha ar a héal le óspardéal agus córchuman a bhanú. Agus den bhís sin níl rion fágan is ach na fóthraigh i gcóan an chaisleáin. Táim tagisteach a gcóan áling chóna lí chonel dyr yn áin, áit bhfuil Joe Carradine imon ilún chur a rina óga in imachtaí ar a bharige. Is ón áit seo Joe agus annach churmach aige ar an áit. Hello, this is Joe. Se, Constanta. Angama. Pádraig yna. Se. Anna fa. Ie, tá sé anna é daine teachtasteach má hansan níos. Ie. sé just fís díircha sleún ó hána charigacha. Ie, tá tíad amach gomach an bhráid ach tá sé go das. Tá sé bhena gnóthachansa? Tá airbí mí gnóthach an tamar fad go tain. Páistí ag dul amach agus isteach agus ceacrad agus scata páistí díircha me hen san ar maidin son. Bhí maidin gnóthach agus bíonn siad a seoltóireacht agus... Seoltóireacht agus a géascuirt agus ceacan ar bheith dhéanamh bhí mar léimteteach san isce chumach ar maidin chaile só bhí anna sprígan. Chadíad na rudaí i ggininn sibh? Tá Windsor frig again, tá báid seol again chumá bhín cleachtaí seoltóireacht ar siúl. Tá báid again chun sciáil isce dhéanamh agus bhín kayaking ar siúl again nach mar ceacaíon ára an táirich. A míon? Bíon. Bhreidem trillintas an kayaking Guinness Beaganda hannach just chun tróir ceartgáil. Anna bhd déit mis PCA anamh can áras. Anna bhd. Gléann siad cinú as bíorlar hasan ar an bhóg. Ó anna bhd. Cinú difriúil é seo. Cinú difriúil sé an dát. Ní ásrí a bhín ceann de bhirt so cad dhéanam ná? Tá sé éasca golóir nach mar mar an Guinness tócha sa hí tosa chun tosaigh agus sa hí me sé chun deireadh agus leanigh me se tosa. Tá míid amach ar lána manistecha bhí sé mar chuid de talún muinterí chun fadó ach tá sé an stát gan is dánlach. San áitean sa stócha goráidir gomach stifa bhlachacha hí aithne chuir an dúthaigh ar fad timpeall ar a bharige na Hileáin agus gachra tá scaribh a maithansan agus. Gan áras tá cúpla plúis timpeall na háite seo agus diaach rudaí chur a bhleach istiginn son agus béidir go raibh sé ní sé chun mór sanach diaach rudaí chur a bhleach istigh an gan áras agus bhíoh na bádaigh teachtasteach sa go dtíon bá agus ní bheoh is a dhéana go raibh ar istiginn sa mar ní úntaach nó méid údarráisí bhí timpeall na háite seo an trás an stolam. Agus díocht díostá las roiir gus tócha istigh idir na Hileáin agus áiteanna? Tá chuid bhathán chun é sin dhéanamh. Bhí sa chuoine bheith an slíostachanta go bhfuil níl Severus talún timpeall na háitean agus chunas gur éirigh leis i dachas agus gachradáil nó. Donal Hain is tócha bhfuil bhí cuasaí smogléireachta ar siúla muinterí chun le blianta fada fós nuair sa bheith dónlach an lena nechar bhíidir in teachtasteach an sagad ar an áin le báid ón Reinc agus an Spáin agus an Chatholicí eile bhís an Eorop agus chógadar gacéon rud isteachas an is tócha agus bhí daine ag dul amach agus bhíidir ag fáilte dachas san Eorop agus mar sin so tá sé anna sa múl. Tá sé bunathe smogléireacht díochtárás. Agus gacéan ar bunathe ar an bharige agus is sin in slíos tócha go bhór muinterí chun le chud Severus an smogléireacht agus mar sin. Lena míad ar aig mar sin? Ar dhéana míad, fer go. Go hálinn bhfuil cahamsúil tapagar chuirsaí aimsire inis saladas nó ag scéal William Cody nó Buffalo Bill mar gléithiad. Agus in níag an Westrin beag an feardríocht de cáiliúil Dynamo a caint le Hector san UK ar a dechan a héníag agus ní fis cén clas a dhimróise air.